Di publik Malaysia saat ini lagi heboh berkaitan dengan kabarnya tenaga kerja Indonesia yang bekerja di Malaysia itu terus mengalami penurunan. Dan kabarnya Malaysia ini bukan lagi menjadi tempat utama untuk para pekerja dari Indonesia bekerja di luar negeri. Sampai-sampai media dari Malaysia ini juga mewawancarai kedutaan besar Indonesia yang ada di Malaysia. Apakah benar tenaga kerja Indonesia yang bekerja di Malaysia itu terus mengalami penurunan? Dan juga Malaysia ini bukan lagi menjadi tempat utama untuk tenaga kerja Indonesia bekerja di luar negeri. Dan setelah mewawancarai kedutaan besar Indonesia, media dari Malaysia ini kaget bahwasanya kedutaan besar Indonesia mengatakan tenaga kerja Indonesia yang bekerja di Malaysia memang mengalami penurunan ya sejak terjadinya COVID-19. Kemudian tenaga kerja Indonesia pulang ke Indonesia dan tidak kembali lagi ke Malaysia. Dan kedutaan besar Indonesia yang ada di Malaysia ini juga mengatakan bahwasanya untuk tenaga kerja asing yang bekerja di Malaysia saat ini didominasi oleh tenaga kerja asing dari Bangladesh. Jadi bukan lagi didominasi oleh tenaga kerja Indonesia. Seperti kita ketahui, kreator dari Malaysia ini sebelumnya mengatakan bahwasanya yang mendominasi tenaga kerja asing yang ada di Malaysia itu berasal dari Indonesia. Yaitu datanya di tahun 2020, Bang. Sekarang kan tahun 2025. Dan bukan hanya itu, banyak sekali media dari Malaysia yang membenarkan apa yang dikatakan, apa yang disampaikan oleh kedutaan besar Indonesia yang ada di Malaysia. Nah, penasaran beritanya seperti apa? Langsung aja kita lihat beritanya. Okey, Malaysia bukan lagi pilihan pekerja Indonesia. Inilah yang berlaku sekarang. 3 tahun kebelakangan ni pun kita dah nampak sebenarnya yang negara kita ini hanya menerima pekerja daripada Bangladesh, Pakistan. Kan? Indonesia jarang lah. Kan? Sebenarnya sebelum COVID itu kita ada 1.1 juta tenaga kerja Indonesia. Yang dianggarkan parti pula, maksudnya tanpa izin daripada Indonesia lebih kurang 1.5 juta sebelum COVID. Selepas COVID kita kehilangan separuh, kedua-dua tu. Yang izin pun kita kehilangan separuh, 500 ribu lebih. Yang tanpa izin pun kita hilang separuh. Memang kita nampak benda tu, oh baguslah kan, kurang tenaga kerja asing. Tapi kita tak tahu negara kita ni tetap memerlukan tenaga kerja asing. Faham tak? Negara kita ni tetap memerlukan 2.5 juta tenaga kerja asing tu. So bila pekerja Indonesia ni kita dah tak terima, mereka dah tak minat lagi masuk negara kita, kita terima daripada negara mana? 2.5 tu tetap kita kena isi. Faham tak maksud aku? 2.5 juta tenaga kerja asing dalam negara Malaysia ni yang diperlukan tetap perlu diisi. Majikan tetap perlukan, tetap akan panggil masuk. So kita akan terima pekerja asing daripada Bangladesh, bukan lagi negara Indonesia. So kat situ lah masalah dia. Kita akan jadi Meladesh. Nasib lah, okay. So inilah situasi yang berlaku sekarang ni. Memang kita nampak lah yang negara kita ni dah dipenuhi oleh pekerja asing daripada Bangladesh. Sebenarnya tak ada masalah pun, mana-mana negara pun, cuma nak menguruskan tu berbeza lah, okay. Bagi aku, kalau macam aku pernah lah aku mengurus mereka ni kan. Lebih mudah pekerja Indonesia lah, sebab dia faham kita mudah nak komunikasi dengan orang berbanding pekerja daripada Bangladesh lah, Pakistan ni susah nak komunikasi. Kita nak guide dia orang ni, nak ajar dia orang susah, lambat sikit untuk mereka belajar, terutama nak melibatkan sektor pekerjaan ni yang korang nampak ni lah, pembinaan, okay. Sebab mereka bukan datang daripada negara sana tu, negara sumber dia orang tu. Ada yang tak pernah bekerja pun, tak pernah bekerja pun dalam sektor tu, tiba-tiba datang sini pegang benda-benda macam tu. So kita nak kena ajar dia. Bila tak faham cakap Melayu, cakap Malaysia, susah lah kita nak ajar. So dia akan timbul benda-benda macam tu lah, okay. Sekarang untuk kita berkomunikasi, nak menguruskan mereka jadi pekerja susah, okay.
timbul masalah macam tu. Tak ada masalah pun bekerja asing daripada negara mana pun, tapi majoriti majikan memilih tenaga kerja asing daripada Indonesia sebab mudah. Kau nak bagi arahan mudah, kau keluarkan arahan pun dia orang boleh baca, boleh faham. Cuba kau keluar arahan dekat warga daripada Bangladesh ni, mampu tak kerti nak baca betul? Susah betul. Susah tak? Susah. So sebab itu pentingnya kita menjaga hubungan baik antara. Kalau kita lihat latest statistik itu yang registered pekerja Indonesia ada di 585.000 gitu kira-kira. So number significantly drop ya. Dan juga yang undocumented saya kira sekarang pun sudah jauh berkurang. My prediction sekarang pekerja Indonesia itu saya kira ada di 1.5 ya, atau even less ya. Kalau kita lihat statistik dari Malaysia, Indonesia is not number one anymore. Ya, sekarang Bangladesh number one. Okey, tapi dari saya tengok data yang last year dia mesti Indonesia lagi. Nah, sekarang Bangladesh number one. Jadi jumlah pekerja Indonesia di Malaysia in the last 3 years itu significantly drop ya. Jadi dugaan saya masa COVID banyak orang pulang and then they don't return back to Malaysia. Jadi sekarang sudah embassy service pun sekarang sepi saja. Nah, yang saya lihat sekarang pekerja Indonesia ini dia pergi ke other destination, ke negara lain. Misalkan banyak ke Jepang, ke Europe, ke Taiwan, dan juga Hong Kong itu dalam waktu dekat saya kira akan membuka untuk yang sektor formal. Sekarang ini Hong Kong hanya untuk domestic worker saja, tapi soon dia juga akan buka yang formal, dan saya kira Singapura pun akan ada membuka yang sektor formal karena di banyak negara ada shortage ya pekerja di sektor-sektor yang kita sebut sebagai blue collar workers ya, yang not high skill lah ya. Peraturan imigresen yang semakin ketat dengan operasi penguatkuasaan serta penangkapan pendatang asing tanpa izin parti sering dibuat secara besar-besaran sebelum dilapor media massa secara meluas menyebabkan Malaysia kini tidak lagi menjadi pilihan utama warga Indonesia untuk datang bekerja di sini. Okey, selamat tengah hari. Terima kasih kepada pihak-pihak media yang hadir hari ini. Saya Mutapan selaku Setiausaha Agung MIMTA, Malaysian Indian Metal Traders Association. Okey. Kami berkumpul di sini hari ini sebab kita dah dekat 20 tahun tak dapat pekerja asing untuk sektor barang-barang lusuh. Okey, dah saya rasa kalau nak ikutkan dah 3 menteri dah bertukar. So kita pun dah dengan kita pun dekat 20 tahun dah minta dengan setiap menteri baru yang masuk. Menteri Sumber Daya Manusia dengan Menteri Dalam Negeri. So masalah ni dah tahap yang puncak dah sekarang. Kita dah penat. Memang semua ahli-ahli minta selaku peniaga barang-barang lusuh ni dah penat. Betul-betul dah penat. Kita pun dah tak tahu apa kita boleh buat lepas ni. Sebab kita nak katakan kita nak ajak pekerja warga negara Malaysia, memang kita dah buat, tapi dia orang tak nak datang kerja dengan sektor ni. Kita nak buat macam mana? Takkan kita nak paksa orang Malaysia untuk kerja. So kita terpaksa pakai pekerja asing. Lagipun bila kita menggunakan pekerja asing, kita kena bayar levy, kita kena menyediakan tempat penginapan untuk dia orang, kita kena bagi makanan untuk dia orang. So kos pun tinggi. Berapa kita nak ada kos tinggi dalam perniagaan? Kalau boleh kita nak pakai pekerja Malaysia pun, tak perlu bagi semua, tak perlu bagi penginapan, tak perlu bagi makan. Kita boleh bagi je gaji 2,000 lebih untuk diorang kerja, tapi tak ada yang berminat. Bukan masalah kita, diorang tak berminat untuk kerja sektor 3D sebab mungkin disebabkan kerja ni ada banyak abuk, ada kekotoran, cuaca selalu panas.
Setelah kita menonton video tadi, tentunya apa yang disampaikan oleh Kedutaan Besar Indonesia yang ada di Malaysia itu sangat relate ya dengan berita-berita, dengan informasi yang ada di Malaysia saat ini. Karena memang tenaga kerja Indonesia yang ada di Malaysia itu sekarang hanya sekitar 500.000 saja. Sedangkan tenaga kerja dari Bangladesh yang ada di Malaysia itu sekarang hampir 1 juta orang. Karena setiap tahunnya terus mengalami peningkatan. Seperti beberapa waktu yang lalu ya, Perdana Menteri Malaysia Bapak Anwar Ibrahim itu sampai datang ke Bangladesh untuk meminta tenaga kerja mereka untuk bisa bekerja di Malaysia. Karena memang Malaysia sendiri masih banyak banget membutuhkan tenaga kerja asing. Ya kalau misalkan tenaga kerja Indonesia lebih memilih bekerja di negara lain ya, itu sudah pasti untuk lowongan kerja untuk orang asing yang ada di Malaysia itu diisi oleh orang-orang Bangladesh. Kita bisa lihat ya beberapa kreator ataupun TikToker mengabadikan momen pada saat pergi jalan-jalan ke Malaysia, ke Kuala Lumpur. Banyak sekali untuk orang-orang dari Bangladesh, orang-orang dari Asia Selatan itu memenuhi kota tersebut. Ya, ini kan menandakan bahwasanya untuk tenaga kerja asing dari Bangladesh itu sudah banyak di Malaysia. Nah, gimana nih tanggapannya teman-teman berkaitan dengan berita ini? Apakah ini sesuatu hal yang positif ya? Tenaga kerja Indonesia lebih memilih untuk bekerja di negara lain seperti Taiwan, Hong Kong, Korea, Jepang dibandingkan untuk bekerja di Malaysia. Oke, silakan komen, diskusi, dan berikan saran di kolom komentar. See you the next video. Bye-bye.